No nii, tere tulemast vaatama järjekordset videot, kus ma olen mängimas sellist mängu nagu Starship Trooper Exterminator midagi taolist. Et siin me teeme ära hetkel siis tutoriali. Antud mängu ma sain omale siis terminal keskkonna kaudu ja täna me siis selles ka videot teeme ja hetkel teeme läbi siis tutoriali, see on siis Early Access, muidugi varem ligipääs mängule, et siin võib nii mõnda küll muutuda, siin võivad olla mõned vead, pohid ja asjad ka. Ja seda tuleb arvestada siis. Mission Base Building Training. Equip the build tool. When equipped, the trooper has unprecedented speed and efficiency at building the foundation of a stellar defense against the arcanid enemy. Build the base. Establish the base at the designated location. Do your part and gather resources nearby when funds are low. Start mission. See squad. Demonid, nightmarid, ifritid, cerberused, hellfire. Ma arvan, et võibolla siis äkki Cerberused võibolla. Meil on siis juksed Guardian. Meil olemas siin siis Guardian, Demolisher, Sniper, Ranger, Engineer, Mobility Pool, tuli Engineer and Pool. Select a set in the field and when them is offline. Logistian allows the engineer to carry a canister in their backpack and improve build, tool, build and repairings. Olgu. Saame medic olla. Triage. Medic coordination allows nearby the troopers to survive for longer while they wait for medical attention. Medical drone. This trusty UAV can be sent out into the field to rescue fallen trooper. Guardian. Heavy armor. Additional padding and armor plates on your suit gives you better battlefield sustainability. Siege mode. Enter siege mode to add weapon stability and increase your defense. Well, rifle with decent fiber. Mobile into strategic. Olgu. Start mission. Welcome trooper to the Vanguard VR training module for base construction. Move to the mobile HQ blueprint and place the mobile HQ. Nii, läheme siis kohale. Ping, sa shared with the team, you can ping structure, enemies and who they can do, follow them easily. Nii, build, mobile. Olgu, nii, ehitame selle siis valmis siin. Nii, multiple troopers can repair at the same time. Nii, mobile HQ on ehitatud. The mobile HQ is now online. This structure is the drop-off point for ore. This is a necessity for building more structures. Now move to the ore refinery blueprint. Deliver ore to mobile HQ. Build refinery. Nii, ehitame refinery. Nii, ehitame siis refinery valmis. Interact with the refinery to begin extracting ore. Nii. Activate ore refinery. Nii, olgu, nii refinery siis collective materiale nüüd.
olgu, peale meil on siis siukene laskevõimekus. Nii, resurs. Nii, võtame la kanistri siit. Bring ore to base. Bring the organizer to the mobile HQ, et midagi, et värgendust. Nii, paneme selle siia. Equip pull tool. Switch to place mode. Construct wall, build wall. Ammo crate. Short wall. Wall. Noh, ma arvan, et paigutame selle peale sinna. Nii, olgu switch mode. Pult, oot niimoodi. Ja nüüd ehitame siis seina siia. Reconstruct wall. Deconstruct wall algu. Nüüd lõhume seina ära. We will now build our first structure. Pull out your build tool and make sure it is in build mode. Now place an ammo crate. Scroll to navigate to the ammo crate and click to place it down. Nii, paneme ammo crate'i. Paneme selle kuskile äkki siia otsa näiteks. Now follow the mission objectives to finish the rest of the base. Nii, build wall, olgu peale. Niimoodi, paneme seina siis siia, ma arvan, igaks juhuks. Niimoodi ja ehitame seina valmis. Niimoodi, sein ehitatud. Pull small gate. Small gate. Small gate. Nii, small gate tuleb siis siia, ma arvan. Niimoodi. Ja ehitame small gate'i valmis. Build tower. Use gate. Aups. Nii, nüüd me saame siit niimoodi sisse minna. Olgu peale. Build tower. Nii. Air. Tower. Nii, tower on siin. Nii, kuhu me teda paigutada siin siis saaksime nüüd? Kus ta siin oleks läinud? Kuskile siia. Ma arvan, et paneme Yaptoveri võibolla. Mille pärast siia ei ületu? Olgu, ei tea miks. No, paneme selle siis siia. Ja ehitame valmis. Build bunker. Nii, bunker. Ossa vana. Nii, bunker siis võib siia minna, ma arvan. Ta ei saa päris sinna sisse nagu minna. Nii, hakkame siis punkrit ehitama. See võtab meil
pisut kauem aega. Well done, trooper. This concludes the VR module on base construction. Please enter the simulated dropship to end the simulation. Nii, olgu peale. Nii, simulator dropship on seal. Reach extractor dropship. Nii, lähme siis siia. Let's go, let's go, let's go! Ma... This is Vulture 1. Bugs got them all. No one's coming home. Upsi, see läks natukene nässu. Aga nii, näeme siis... mis on quick play launch any hour mission, olgu quick play, nii play, et vaatame siis kuhu me jõuame siin mängus, joining game, panen siis hetkel, me jõudsimegi mängu, suurepärane. Initializing feed, net news feeds. Someone has ammo. We interrupt our regularly scheduled judicial program to bring you live footage of the assault on Agni Prime, where the Deep Space Vanguard are striking deep into the heart of this hellacious planet. Start mission. Cerberus. Does anyone have ammo? Start mission. HQ wants an assault and secure op, Brimstone 1. We get in, secure our regions, and move to the next objective in order. Let's hit 'em hard and fast. Fire out. Nii, mis me siin tegema siis peame? Take first aid team. Defend the beacon. Olgu peale jookseme siis kus sinna beaconit defendima. Area is secure. Good job, Brimstone 1. Reload and rearm before heading out. Oh, wow. This is Pyre. Build tools out on the double, Brimstone 1. You have incoming arachnid threats with no time to lose. Nii, puid Mobile HQ. Hold to repair structure. Ups. Ouch! Ai, ma saan juba siin kohe surma. Oh my god. Nii. The base is under attack in the southern quadrant. Nii, algu peale jookseme siis kuskile siia. Brimstone 1, we have your mobile HQ coordinates established. Arc is on the way. Nii, standard of the drop zone, olgu peale. Brimstone 1, this is Vulture 1. Payload is loaded up and en route. Meil ost elusid vaja. Et, The base is under attack in the southern quadrant. Ma ei tea, kui siin hiilda saab ennast. Large amount of enemy activity in your AO. Base construction is a go. Move! Vulture 1 is RTB. Repair bunker. B. Nii, parandame siis ka koos bunkrit. Nii, bunker on korras. Olgu, aitame ehitada niimoodi, see on ehitatud. The base is under attack in the southern quadrant. Nad ehitavad suurt baasi siin siis hetkel. Jah, siin on suured ehitused neil käsil. Siin on päris palju
inimesi ka mängus. Ma isegi väga ei oska nagu midagi siin teha või niimoodi. Olgu peale võtame seda build moodi maha, siis refill ammo deletis, olgu peale ammo, aga meil ei tohiks probleem olla. Build based defenses, olgu nad ehitavad siis kaitsemüüre ja asju nagu näha siin. Arc is going to activate in 30 seconds. Ma ei tea, ega siin pole väga näha, mida tulistada või kuhu tulistada. Oh, mingi emp, see saab cool builderisse minna. Horde approaching, new order received. Pulse detected. Readings look good so far, Brimstone 1. I am detecting a lot of arachnid activity, so expect company. Ah, nüüd ma näen neid. Warning, arachnid threat levels have increased. See päris korralik sõda on ikka siin. Iga pool lasud ja nii käivad. Nii, oota, kuskil on meil see rünnaku all siin. Et ei teagi nüüd, et jah. Mis ja kus ja kuidas? Ja appi, mingid plahvatused. Oota, ma põlen, appi ma läksin põlema. Oi, siin on need elukad. Ai. 25% complete. Oh, wow. Ma kukkusin alla. Siin on mingi jõhker see. Tüübid ja puha. Nii, kolm on vist see meedikaline. Nii, jah, kolm oli meedikaline. Ma panen korraks pausi peale ja oleme nätki pärast tagasi. The base is under attack in the eastern quadrant. No nii, me oleme tagasi pausilt ja saame nüüd jätkata. Ai, appi. Nii, me oleme kuitu piilu praegult. Nii olgu parandame ruttu asju siin. Nii. Et pidin jah natukene seda maha võtma graafikat. Niimoodi. Olgu peale. Siit tullakse veel kallale. Nii. Repair wall. Ehitame ruttu seina valmis või parandame ära. Niimoodi. Karva maha. Nii. Olgu he ehitab seal, tubli. The Ark has completed its data gathering cycle. All troopers on the ground prepare to extract. Nii, super, järgmine tüüp on maas. Vulture 1 here, mic in on the way for extraction. Nii, korras, prepare for extraction.
Nii, tehtud, super. Extraction on kuskil seal. Let's go. Oh, wow. Ma ei tea, midagi saab plahvatas siin. Oh, wow, see on ikka päris jõhker niimoodi. Jookseme kiiruga. Jehu! Rifle. Nii, kaitseme siis teisi, kes sealt tulevad. 16 mängijat on siis põhimõtteliselt rahvalimiit või midagi siukest. Olgu peale, prepare for take off. Pooltes minutit on veel aega. Olgu peale, ma vist ei sega neid siin. Oh, vau, siin on mingid jõhkred elukad on nagu siin. Aga mina pole selles mängus just kõige parem tuleb. Jah, et ma ei ole seda just kõige parem. Opsi. Nii, 37 sekundit veel. Üks läks põlema. Kolmekümne sekundi pärast lähme lendu siis. Maha ei saagi istuda või? Ei vist maha ei istuda. Nice. Victory! Juhu! Noh, me saime natuke levelid asju, aga ma ei teinud tegelikult mitte midagi erilist. Double XP applied, nice. Continue. Me saime rank upi, nice. Oi, me saime mingi Mokita MK lahti ja siis mingi bug. Pernamoni saime lahti. Cherry Bruce, go to menu. Ma arvan, et see oligi siis selline video, mitte midagi väga erilist ei olnud, on see mõnele pumpüs siin nagu näha, siis on see mõnele lahti. Siin on mingid muud asjad, siin empty, bug, pheromones, special chemical spray applied to your armor makes you more appetizing target, bug will prefer to attack you than another trooper, miks mitte ei seda me kasuta. Olgu peale, see oli siukene, nii-öelda kiir ülevaate niimoodi alguses ma mängisin seda nagu ultra peal, aga siis ma võitsin pead selle mediumi peale nagu et last olla pead mediumi peal jääme seda sellegi selline video niimoodi ja kui tahate veel, siis ma võitsin vaadata niimoodi antke märku ja võibolla me kunagi mängime seda laivis ka näiteks, et seda siin. Aga see oli kiir ülevaade siis mängust, et mängu nimeks on siis Starship Trooper Exterminator.
Talt video infos jätta sellega mängu kohta rohkem informatsiooni kindlasti. See on siis 16 liikmeline tiimi mäng ja midagi siukest. Et kunagi juba teeme mingit detailsem video sellest mängust ja nii. Et aga küll aitäh, et videot vaatasid ja ma loodan, et video meeldis ja kui te video meeldis, ma olen ikkine pärast videole like kindlasti, kommenteerime sõbralikku ja positiivset, nii kallagi kommentaarim siiasi sõbralikud ja positiivsed ja sõbralikud inimesed nii minuga palju teiste vastu kindlasti meisse suhtes ja kui te pole kanalat veel tellin, siis pole ka kõige vajutage subscribe kanalil ning saan kanalat tellijaks. Ma olen selles väga väga tänulik ja olin see lainele, sest on aeti uus ja võite mida vaadata. See on nägemist, ma olin kunnalju ja kohtu veel taa, näeme siis videos. Aitäh, et te vaatasite ja nägemist!